Gagauz türküsü 20-ci festivali geçti Çadır muniţipiyada. Festival bütün avtonomiyadan kollektivlerin düzülmesindän çeketti. Çalgıcılar hem orkestralar dizilip sţenaya gittilär. Festivalin kurucuları çizgiledilär, ani bu olay gagauz kulturasını hem adetlerini ilerleder. 21 yıl geeri Çadırda duudu bir adet geçirmää Gagauz türküsü festivali. Bu yıl biz yapêrız şansora 20-ci kerä onu. Bu festival yapılêr gagauz kulturası hem dili ilerletmäk deyni. Biz umutlanêrız, ani bizim insannar unutmayaceklar ana dilimizi hem sevineceklär. Biz umutlanêrız, ani bölä gibi yortular olaceklar her erdä, herbir küüdä, herbir kasabada Gagauziyada. Çadır kasabanın primarı Anatoliy Topal umutlanêr, ani bu festival örnek gibi gençlerä olacek. Görsünnär deyni, ani gagauz dili var, onu lääzım korumaa hem ilerletmää. Biz isteeriz bu festival, çok gözäl festival Gagauz türküsü göstersin, ani biz gagauz dilini unutmêêrız. Bizim hepsicii artistlar çalaceklar sade gagauz dilindä. Konuşêrız büün sade gagauz dilindä deyni. Bizim gençlär çok var, uşaklar genç bizim bu parkta. Ani görsünnär, var gagauz dilini. Biz onu, o pek çok gözäl dili, biz o dildä konuşêrız. Bizim artistlar çok gözäl çalêrlar o dildä dä, onun için sanêrım, ileri biz o dili unutmayacez. Çalgıcılar hem muzıkacılar, kim festivaldä pay aldı, umutlanêrlar, ani bu adet kaybelmeyecek. İsteerim sölemää, ani Gagauz türküsü, o pek gözäl bir festival, angısını pek meraklı düşünmüşlär. Bän kendim liçno pek isteerim, ani ilerlesin Gagauziyada bu festival her yılın. Kaybelmesin, ama taa zenginnesin, taa şıralı olsun, taa gözäl olsun. Мне очень приятно в очередной раз принимать участие в этом фестивале. Для гагаузского народа это очень важный фестиваль, потому что мы должны поддерживать наши традиции, поднимать нашу культуру. И мне очень приятно, что с каждым годом появляется много гагаузских исполнителей, которые также представляют нашу Гагаузию в других странах, конкурсах. Festivalin repertuarı gagauz türkülerinä zengindi. Siiredicilär var nicäydi bütün avtonomiyadan orkestraların hem en beenän çalgıcıların yaratmalarınnan tanışsınnar. Oleg Dulogla, Leonid Arfanos, GRT Haberlär. Gagauziyam benim.